bienvenidos a este nuevo video y en este caso vamos a estar viendo cómo hacer efectos de sonido, y en este caso el efecto de sonido de caminar sobre distintas superficies. Aunque esto bien lo podríamos grabar caminando por distintos lugares, preferí hacerlo adentro de mi casa y solo utilizando las manos y algunos elementos que tenga a disposición. También en mi teléfono celular, como pueden ver, descargué una aplicación para grabar y nada más, simplemente le voy a dar aquí al grabar, se va a empezar a grabar todo en este momento. Y si quiero hacer, por ejemplo, pasos sobre madera, lo único que tengo que hacer es en una superficie de madera, ¿ok? Simplemente tengo que hacer esto. Y ahí tengo un tipo de pasos. También podría agregarle un arrastre. Bien, si queremos hacer sobre un vidrio, por ejemplo, aquí tengo un vidrio. Lo apoyamos ahí, un poco levantado. Estoy usando un poco más las uñas, en este caso, para que suene mejor el vidrio. De lo contrario, tendría que hacerlo sin la madera abajo, es decir, algo así. Bien. Si digamos que, por ejemplo, vamos a caminar sobre pastos o queremos hacer un efecto de sonido en pasto, aquí tengo un enorme almohadón, el cual apenas sale mi mano aquí, el cual si hago lo mismo, bien, bueno, después si quieren hacer un efecto, por ejemplo, en agua, pueden usar una revista, esta que nos trae las ofertas del Black Friday. Entonces simplemente la ponemos ahí, el teléfono acá, toquecitos suaves sobre la revista. Bien, voy a pausar esto por ahí. Bien, continuando con esto, lo vamos a editar un poco en el Audacity, y para eso tuve que cambiarle el formato a los audios, ya que me los había grabado como en MP4 o algo así, y bueno, el programa no me los quería abrir, así que les cambié el formato en una página en internet, gratuito nomás, y ahora sí los puedo traer aquí. Como ven, aquí está todo el audio, que no se entiende nada, por supuesto, vamos a tener que escucharlo. Bien, aquí tendremos que elegir cuáles son los que queremos. Por ejemplo, voy a dejar simplemente esos dos. Entonces estos los vamos a ir sacando. Para eliminarlo sin borrar el espacio que hay, lo que hago es apretar Control L. Si simplemente quiero eliminar ese espacio, simplemente selecciono y suprimir. Veamos qué más hay. Voy a dejar esos dos, voy a sacar esto. Y voy a hacer lo siguiente, voy a seleccionar esto que será lo del vidrio, y voy a decir Control C y los voy a pegar aquí debajo. Ok, entonces ya tenemos los pasos en madera. Perdón, ahí los pasos en madera y los pasos en vidrio. Vamos a ver qué más tengo por acá, lo voy a ir cortando, editando y les muestro cuáles son los pasos que quedaron. Bien, ahí tendríamos un sonido, entonces yo lo ajusté un poco, lo voy a volver como estaba. Bien, ahí tendríamos los sonidos, entonces no son perfectos estos sonidos, por supuesto, pero más o menos hacen el efecto que quiero lograr. Entonces, una vez que los tenemos, simplemente le vamos a dar a cada uno como solo. Vamos a darle archivo, export, exportar como mp3. Y por ejemplo, este sé que es madera, entonces pasos sobre madera. Ok, ¿por qué me sale esto? No tengo idea, le limpiamos, aceptar. O sea, son audios completamente hechos por mí. Ah, quizás por el tema de la grabación. Vamos a verlo en este. Esto era vidrio. Archivo, export. Podría ser metal también. Pasos sobre vidrio. Aquí no me sale nada. Perfecto, aceptar. Bien, una vez que los tenemos todos, estos audios son 100% hechos por nosotros, es decir, que tenemos los derechos totales, no tenemos ni que dar las gracias a nadie, así que podemos utilizarlo para el proyecto que queramos. En este caso lo voy a utilizar para un tutorial
que está subido, va a estar subido este mismo día, sobre cómo hacer pasos en un videojuego. Y ya que estamos, le voy a agregar distintos efectos de sonido, que igual ya mostré un video de esto. Si te interesa en el tema de videojuegos, puedes verlo aquí. Y si querés ver más sobre efectos de sonido, cómo podemos hacerlo, los efectos de sonido en realidad están en todo y lo podemos crear de mil maneras. Así que nada, es cuestión de imaginarse cómo suena, imaginarse cómo puede ser el sonido y qué se le parece. Y después de eso, tratar de reproducirlo. Por supuesto, esto que son pasos también se podría grabar caminando sobre los distintos lugares con el mismo teléfono. Y de esa manera también tendríamos un sonido de pasos quizás un poco más realista. Bien, lo voy a dejar por acá. Si les gustó y les sirvió, no olviden dejar un like, suscribirse, activar la campana y nos estaremos viendo en un próximo video.